إلى سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة والعبد المرجى والأمر من الأخلاق والمعوذتين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. فما خلفه ولا يحيطون بشيء علمه إلا أنت وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. والدين وعد العظيم خاصة إذا نرجع إلى بيت نقول لنا العلم لا عامة الله ينظر إلينا وإليكم ويتكرم علينا وعليكم ويرزقنا بصرف الرضا والفضل والإحسان وواسع الامتنان مع صلاح كل كان واستلامة وبركة في هذا المعهد. وعظيم جلاله وجوب افتقار الكائن كلها في العذر والزمان. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم عين الوجود وسر الكائنات وعروس المملكة ذي المفاخر التي جلت عن العد والإحصاء وذي المقام المحمود والحوض المورود والوسيلة العظمى دنيا وآخرة. معاشر الحبائب والسادات الأجلاء، معاشر الضيوف من العلماء والزعماء أصحاب الفضائل وعلى رأسهم معالي الجليل العارف بالله الله شيخنا الحبيب العلامة سيدنا عمر بن محمد بن حافظ بن شيخ أبو بكر فجزاهم الله المولى على حضورهم في هذا المعهد الشريف أفضل الجزاء. معاشر الحاضرين رحمكم الله، اسمحوا لي في هذه الساعة المباركة وهذه اللحظة النفيسة الثمينة الملآنة بالنفحات أن نعيد شكرنا إلى الله سبحانه وتعالى مرة ثانية على ما أنعمنا بلقاء هذا الحبيب، فقد شرفنا بحضوره وشرف هذا المعهد في هذا اليوم السعيد المملوء بالعز والكرامة، فنقدم إلى حضرته أجمل التهاني وأزكى التحيات وأتم التسليم، ونقول من صميم قلوبنا أهلا وسهلا بقدومكم. نزلتم في منازلنا فزادت بكم شرفا تضاعف بالنزول. ألا يا مرحبا أهلا وسهلا بكم يا نسل طه والبطول. ونحن معاشر الضيوف المحترمين لا نستطيع أن نعبر إليكم ما في قلوبنا من الفرح والسرور بهذه الزيارة المباركة وهذه الصلة النبوية المرضية. عسى أن تتلوها زيارات أخرى عديدة كرات بعد مرات على ما يحب ويرضى ربنا ذو الجلال والإكرام. ومناسبة على ذكرى 40 يوما من وفاة سيدتي الوالدة المرحومة تقية المغفورة لها نعي جميلة بنت عبد المنان الواقع حقيقيا يوم الخميس الماضي، ولكن نؤخرها إلى هذا اليوم السعيد تبركا بحضور هذا الحبيب ورجاء لزيادة البركات ودعوة من حضراتكم جميعا بتلاوة الآيات القرآنية والأذكار النبوية. نسأل الله أن يرحمها رحمة واسعة وأسكنها فسيح الجنان بجوار سيدنا المصطفى سيد ولد عدنان صلوات الله وسلامه عليه. وفي هذا المجلس المبارك نرجو غاية الرجاء من حضرة الحبيب أو التوجيهات والإرشادات المهمة مما يجرنا إلى الوصول إلى غايتنا المنشودة العظيمة بتوفيق من الله سبحانه وتعالى. وكما نرجو منه أيضا أن يدعو لنا ولأولادنا طلابنا أحبائنا جميعا أن يجعلهم صالحين مطيعين الله ورسوله ويكتبنا من البارين ويفتح عليهم فتوح العارفين ويرزقهم علما نافعا مباركا في الدين والآخرة. وكما نرجوها غاية الرجاء في خلواتكم وجولاتكم، وعسى الله أن يجعل زيارته في هذه المرة مما يشجع حركات علمائنا وزعمائنا في نشر الدعوة الإسلامية. وأخيرا ندعو الله تعالى أن يطول عمر هذا الحبيب
وأحبائه ومن معه في خدمة الإسلام والمسلمين ونشر دعوة الدين إلى أنحاء عالم رب العالمين. أيها السادات، وإن وجدتم وألفيتم في هذا الترحيب والاستقبال خلالا وخطأ أو نقصانا أو شيئا لا تطيبوا بها أنفسكم لضيق المكان ونحوه، فنرجو أن تفتحوا لي أبواب العفو الجليل هذا والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونرجو من الحديث. اللهم صل على سيدنا. Nah, mohon duduk semua. الحمد لله الذي رتب على اجتماعات الخيرات فوائد ومنافع جليلات للأحياء والأموات، وجعل الاجتماع على ذكره سببا لإفاضة فيض فضله وبره وانتشار أنوار من نظره تحيا بها القلوب بعد موتها وتمتلئ بها الصدور إخباتا وإنابة إليه فتصفو بعد كدوراتها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة هي الذخيرة للقائه يوم الدين، وبالتحقق بها يتم الرقي إلى معاني حقائق اليقين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين وسيد المرسلين وأكرم الخلق على الله رب العالمين، أمينه المأمون المنزل عليه إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Beliau setelah memuji Allah Subhanahu wa taala dan mengatakan saya bersaksi kepada Allah Subhanahu wa taala kesaksian yang bisa meningkatkan iman, kesaksian yang bisa menambahkan kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utusan Allah sebagai imam daripada seluruh makhluk ini dan imam dari para nabi dan para rasul, dan kesaksian yang bisa meningkatkan daripada makna-makna iman kepada Allah dan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah diturunkan kepadanya Al-Qur'an dari Aminul Ma'mun. Kemudian yang disebutkan engkau akan meninggal dan demikian juga mereka akan meninggal. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على عبدك المجتبى سيدنا محمد الوارد عنه من أصيب بمصيبة فليتذكر مصيبته بي فإنها من أعظم المصائب ولن تصاب أمتي بمثلي. أدم اللهم عليه الصلاة وعلى آله الأطهار وعلى أصحابه الأخيار وعلى من على منهجهم سار يا أرحم الراحمين. Salawat dan salam kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau orang yang sabar ketika menerima daripada musibah, dan tidak ada orang yang mendapatkan cobaan lebih besar apa yang telah diberikan Allah Subhanahu wa taala cobaannya kepada diri beliau. Dan demikian juga salawat dan salam semoga tercurahkan kepada para keluarganya dan para sahabatnya yang telah mengikuti perjalanan hidupnya.
وقد ورد عنه في الحديث أمتي أمة مرحومة يدخل من يدخل منهم إلى قبره بذنوب كأمثال الجبال ويخرج ولا ذنب عليه. قالوا بما يا رسول الله؟ قال باستغفار الأحياء ودعائهم. Yang mana beliau bersabda, umatku adalah umat yang mendapatkan rahmat dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Mereka masuk di dalam kubur dengan membawa dosa seperti gunung, tetapi akhirnya keluar daripada kubur dia telah mendapatkan daripada pengampunan daripada dosa-dosanya. Ditanya oleh Rasulullah, dengan sebab barakah apa ya Rasulullah mereka mendapatkan pengampunan? Karena mendapatkan daripada istighfar dari orang-orang yang hidup di antara mereka. وقد جاء في السيرة والتاريخ أن سيدنا أبا بكر الصديق عليه رضوان الله مر على مقبرة من مقابر المسلمين فسقطت من لحيته شعرة في المقبرة، فرأى بعض الأخيار بعض أهل المقبرة قال كان فينا أمس من يعذب، فلما سقطت شعرة من لحية أبي بكر في المقبرة رفع الله العذاب عن أهل المقبرة إكراما لهذه الشعرة من هذا الصديق. Telah disebutkan di dalam sebuah sejarah bahawa ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu beliau melewati daripada sebuah pekuburan. Dalam pelewatan tersebut jatuhlah satu rambut daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Dengan barakah satu rambut yang telah jatuh di kuburan tersebut, orang yang bisa melihat ahli kubur yang mana kemarin telah ada beberapa orang yang diazab dengan sebab dosa-dosanya, tapi dengan barakah rambutnya Sayyidina Abu Bakar yang jatuh di kuburan tersebut, mereka diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak mendapatkan daripada azab lagi. وصح في الحديث أن الأنصار كانوا يترددون إلى قبور أمواتهم يقرؤون عندها القرآن، وأن عبد الله بن عمر بن الخطاب أوصى بعد الدفن أن يقرأ على رأس قبره أوائل البقرة وآية الكرسي وعلى رجل قبره خاتمة البقرة. Dulu para sahabat Ansar selalu terus-menerus mengadakan ziarah kepada kubur-kubur yang ada di sekitarnya. Dan telah disebutkan bahawa Sayyidina Abdullah ibn Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu beliau berwasiat, apabila aku nanti mati maka hendaknya setelah aku dikebumikan aku dibacakan surat awal daripada surat Al-Baqarah dan ayat kursi di kepala saya, dan dibacakan di kaki saya adalah akhir daripada surat Al-Baqarah. Qala wantadhiru 'inda qabri qadra ma yunhar jazurun wa يقسم لحمه أي مقدار ساعة إلا ربع. قال حتى أستانس بكم وأنظر ماذا أراجع به رسل ربي يعني السائلين في القبور. Dan beliau berwasiat, apabila aku telah dikebumikan dalam kubur, saya minta kalian untuk tinggal sebentar berada di kubur sebanyak kurang lebih 45 menit, yaitu sebanyak selama daripada unta disembelih dan dijinjang-jinjang dagingnya, kurang lebih 45 menit, supaya saya bisa menjawab dengan lancar semua pertanyaan malaikat nanti dalam kubur. وصح في الحديث إنهم لينصرفون عن الميت بعد دفنه وإنه ليسمع قرع نعالهم أثر أصوات نعالهم حين يمشون بعد دفنه. Dan diceritakan dalam sebuah hadis yang sahih bahawa apabila mayat telah dikuburkan dalam satu kuburan, kemudian para pelayat meninggalkan daripada kuburan tersebut, maka mayat tersebut mendengar daripada bunyi sandal-sandal yang melewati daripada kuburnya meninggalkan dirinya. وقال صلى الله عليه وآله وسلم ما من أحد يمر بقبر أخيه المسلم كان يعرفه في الدنيا إلا عرفه واستأنس به. Juga diceritakan dalam riwayat Nabi SAW, apabila seorang laki-laki melewati sebuah kubur dan ada orang yang dikuburkan dalam kuburan tersebut, dulu ketika di dunia telah kenal dengan orang itu, maka orang yang dikuburkan tadi merasa gembira dengan kedatangan saudara temannya tadi, dan dia merasa tenang dengan adanya. وإن الله تبارك وتعالى قد كتب الموت على كل حي من الإنس والجن والحيوانات
فذلكم هو موت الأجساد بخروج الأرواح منها، ولا بد منه لكل أحد، ولكن للقلوب حياة إذا حيت لم يؤثر فيها هذا الموت، وصار الإنسان عند الوفاة صاحب حياة معنوية وفي القبر كذلك، ولا يزال في الحياة الطيبة. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم وإن ميت القلب لا يزداد بموت الجسد إلا ظلمة وعذابا وطردا وألما والعياذ بالله تعالى، ولكن حي القلب يتحول الموت له إلى تحفة من تحف باريه وعطية من العطايا، كما قال سيدنا الحداد: فالموت للمحسن الأواب تحفته، وفيه كل الذي يبغى ويرتاده، لقى الكريم تعالى مجده وسما مع النعيم الذي ما فيه أنكاد. Beliau mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala telah memutuskan bahwa setiap makhluk yang hidup di alam dunia ini pasti akan merasakan daripada kematian, baik itu manusia, jin atau hewan-hewan. Mereka akan mati dan mereka akan meninggalkan daripada dunia ini. Namun ketahuilah bahwa mati yang dimaksud di sini adalah mati jasadnya, bukan mati daripada rohnya. Namun roh itu ketika jasadnya telah kembali kepada alamnya, rohnya tetap hidup. Dan orang-orang yang saleh, orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, hati mereka hidup, roh mereka hidup, dan mereka terus dalam keadaan kebaikan, dan mereka dalam keadaan kehormatan dan mendapatkan kemuliaan. Sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran bahwa idza da'akum lima yuhyikum, apabila Allah dan Rasulnya memanggil kepada kalian, hendaknya kalian menerima daripada panggilan tersebut untuk menghidupkan daripada kalian. Artinya menghidupkan daripada roh-roh kalian, hati-hati kalian setelah nanti datangnya kematian, dengan mendapatkan ikraman dan mendapatkan kemuliaan di sisi Allah. Namun orang-orang yang mereka banyak dosa, mereka banyak pelanggaran kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hati mereka akan mati di kuburnya, artinya akan mendapatkan kehinaan dan akan mendapatkan keseksaan. Namun orang-orang yang tinggi, sebagaimana disebutkan oleh Habib Abdullah Haddad, bahwa kematian mereka justru akan mendapatkan peningkatan dan akan mendapatkan daripada hadiah yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Wa inna ahamma lahya bihi al-qalb husn at-tadabbur li ayat al-kitab al-aziz wa at-tadarru' lillahi ta'ala fi as-sahar, husn al-muhafaza 'ala al-fara'id, tathhir al-qalb 'an al-ghish wal-ghill wa su' adh-dhann bil-muslimin. Fa idza lazima الإنسان ذلك وأكثر ذكر الله مع الصلاة على النبي محمد حي القلب حياة لا يموت بعدها. نسأل الله أن يحيي قلوبنا، أن يتغشى بواسع الرحمة من اجتمعتم بسببها، وأن يجعل قبرها روضة من رياض الجنة، أن يجعل لها من عذاب وقاية وجنة، أن يخلفها في أهلها وذويها وأهل بلدها والمسلمين بخلف صالح، يتقبل منا ومنها جميع الحسنات، تجاوز عنا وعنها جميع السيئات، تحمل عنا وعنها جميع التبعات، يبدل السيئات إلى حسنات تامات موصلات، وأن يبارك لنا ولكم في الاجتماع واللقاء، ويجعلنا في عداد من له التقاء، ويعيدنا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن شر كل ذي شر من الإنس والجن أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dan sebab yang paling utama untuk menghidupkan hati manusia setelah kematiannya adalah tadabbur ketika membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, dan selalu menjaga melaksanakan amal-amal yang fardu, dan membersihkan hatinya dari iri, dengki, sombong dan takabur, dan juga melihat daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala di alam semesta ini, maka Allah akan hidupkan hatinya di dalam kubur. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni daripada
nyai yang meninggal dunia dan diangkat derajatnya di sana, dan Allah Subhanahu wa taala kumpulkan rohnya dengan orang-orang yang baik. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan deh. Sampai jalan. Para jamaah, mohon dikasih jalan dan tidak lagi untuk salaman. Kasihan Habib. Habib dari pagi keluar dan capek. Mohon kalau para jamaah kepingin mendapatkan barokah, kepingin mendapatkan kebaikan, cukup melihat Habib. Cukup untuk melihat Habib, jangan didesak-desak. Mohon dibiarkan untuk jalan sendiri. Mohon dibuka jalan. Para jamaah untuk tidak salaman. Dimohon untuk tidak salaman, cukup melihat. Mohon santri tidak salaman dan mohon diberi jalan ya. Jangan tambah maju, tambah mundur. Mohon pada santri ya untuk melancarkan jalan.